ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa kan idrama, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Intay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak a marigrigat, panagtalon ti adda a pagbiagan mi, adda dagiti gundaway nga damagan da kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin, mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da. Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugiak nga roden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee nanang. Di mo't nabayagan nga imbagak dayta kada kayo? Ay, pasensya ka nanak ko. Nanak ko. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan mikin ni tatangyaw. Mabalin mo ti agpromissory note saan ka day? Promissory note manang? Nakababay nanang. Andangay ko mati nakababay iti dayta Juni. Kuwa tatang. Kababay ti ag-promissory note ko nam. Apay, dakas ayati aramidem tapno ibaga makababain. Di kay ngamin makauawat ako na. Ay na, saan ko maamot akas tati pa nagsungsungbat mo anak ko? Papay ngamin ayaman nalon kay laang. Tagibasitan ti pagtataudan, ti pagbiagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga agbalinak tumit naman nalon nakas kada kayo. Agbiro kak to iti natalgad at trabaho. Iti kasta. Diyak tumaitulad kada kayo. Ne, Juni! Agsubli ka dito eh! Ay na, bayamon lakay. Agpada kayo laeng anapudot ti ulo na. Amo na ka din o kasano ti kinapatag dagiti manalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapita ket nga rod ti pagtrap-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti manalon, at daayakan dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang ngata iti nasaya at abado ken uniformay. Ay, di na pampanunutan dayta. Lakay. Juni anak, sigurado ka ka din iti desisyon mo nga iti Manila ka nga agtrabaho. Una na. Ngamin. Amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami ijay. Ang awan ka di ti plano makisarita nga umuna iti amam. Saan kayo unayan ang nagsarsarita? Manipod idi nagrekyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan.
Nasaysayat siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta, makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mo't aday ta ti pampanunuta kanak ko? Manak ko. Malading itanaklaeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday takay manen. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan dakon, dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka ijaywan. Awagan na kamin to inton makadanon ka ijay Manila. Wen, nanang. Sige, mapanakon. Ay, pero may abara ti panawan ita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga raw. Nang atong aminin jay inay. Maadto'y anom, uminom ka pa'y lakay. Agyaman ak bakit? Imbagakmat ngamin kan ka. Ano kasto'y nga alas 10, aglinong ka pa'y. Talagang amin anapudotan ti darang ti init no kasto'y nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Ay, masapul ngamin amalpas mi kanito ni Tiagaradaw. Kan may sa masapul adubli kayo tayo tabakit. Ngamin graduating ngayon ti inaudi nga anak ta. Wan matkit di alakay. Imbaglaangan tadamot ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong iti gastusan di atin Ay, wun gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa imot nga rod lakay? Kumusta nga tamot tan di anak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon. Nga mabiyag ka. Ijay ngay. No awan trabaho, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipaglading itak na Dilya. Tuon di ba raw? Nakaragrag sa lady kalman. Ngamin, agraduate ka nun, ti inaudi nga anak yun. Kamaudyanan na, addanto ka nun anak yu apulays. Ang kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit ti barukong na. Iso nga intaray ko adakos ija ospital. Jakmot ni namnama nga iti panagawid me kat mailungon gaya man. Natak iti asawa. Nanadilya. Nanang? Junay! anya tinapasama ka ni tatang. Ay, panawan kayo pa dito, Nanadilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan, ti amayo. Imbati na tayon, ti amayo. Anya? Si kakade, ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyagyo iti Manila, balasang ko? Manipod pimanaw dito ni Juni. Saan unay ngagparparig na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan agtext kadagiti kakapsat na. Ay, pasensya kayo, nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispensar para kini Johnny. Siguro, di na kayat ama-amuan nyo ti kasasaad mi jay. Iti kasta, saan kayon nga agdanag kan ko na? Anya ti kayat mo asawan balasang ka. Wananang, adda ngamin nakaapa na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mo tinagbirok iti master kan na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia, ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbas basura. Tapno adda kanan mi.
Dayta ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Diyak man amo. No apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti mastrakan na. Mapampanunot ko pa ikit din. Nga amangan no siyak ti malas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas itati kasasaad na. Ay nabalasan ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat, anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kaday iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ka, Jay. Kabalak mo tabiyagan dagiti aginan. Juni, impud no amin ang ninansay ti amin kanya. Ah. Di, Ah. di ka kumanagulpot pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaed. Diyak kayat. Diyak kayat agnain dito eh. Imbag akmat idin ka na kayo. Nga iti uray ka ano man. Diyak tun agsubli pa dito eh. Pimusay ti amam, Apolos, asaan kayo ang nagsarita. Ngamamom ka de. Nga awan ti aldaw, asaan na ka adin amag. No kumusta kan. No imawag ka, wano nag-text ka. Ah. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanandak nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon nyo. Ay, Inbain ko ti pagbiyagan. Anang biyag ka ng paadal kanyak. Idi na padasak ti rigat ti biyag iti Manila. Kaya't kuna yung ti agawid dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinagam ka ti amam? Idida mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagbayag, naawatan na matlaang, at talagaan arigat ti biyag dito'y probinsya. Iso arumbang laang nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit day taumanugot ka. Da kayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundokan ko na, sir. Owen, sir. Adang min na panan ni mami na. Urayon nyo labitan, sir. Nag-share lati anak yun. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang, sir. Dito yaklatan ruar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdung ritak. Takagap-gabok iji talon. Nakapitpitak pa ikit sakak. Sakak. Di na magkultay, dagiti ubing, no niya ti trabaho, dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia, ti muna aneng itayag, iti ima na. Ha? Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kuna na. Ha? Imbaga na ti kasta, sir. Wen, sir. Proud na proud ka na kayo, ti anak yun. Ta sino nga'y matisan, a proud cat. Nalinis ka na dayaw ti trabaho yun, sir.
Agyaman nga rod, sir. Rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Kung nati teacher ni Sofia itay. Proud tay. Proud na proud ka no ti anak ta. Imbag ta. Imbaga na ka no iti teacher da. Amay sa aman nalon ti amana. Talaga? Uwan, bakit? Apay ngagsangit ka nga eh. Kuma. Kasjayak matidi. Kuma. Kuma. Ket proud ak mat iti day di tatang. Ketang. Ket naibagak mat kumay di ka dagiti ka klasik. Aman nalon ti amak. Ngauray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan nga agbisin ti pamilyana. Ang nagsaksakripisyo iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. June, Diyak ang puno apa, diyak nakita na kita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo na proud akin ko na. Anaragsakak aman nalon ti amak. di mat kinuna ni nanang. Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatid na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ita. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mo ti amin. Amom itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy. Ket nadayaw, ken nadalus at trabaho. Makunak a nagasatak. Wen Miss F. Naggasatak. Ngamin, saan a nagbalin akas kanyak ti anak ko. Ipagpanakkel na paykit di, nga may sa aman nalon ti amana. Saan man amangag ti amak, ngam kayat ko nga ibagakin kwa na, nga nagasatak, gaputa may sa aman nalon tinagbalin nga amak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Juni, Manipod Probinsya, ti La Union. Ken ka pagayam, Juni. Daytan di kunada nga kinnan na ti sauna. Amin nga inbagam idi kadag iti dadakkel mo ket nagsublikin ka. Pudno unay anagasat ka, gaputa na singpet tinagbalin nga anak mo. Tano saan, amangan no rikrik na ammat ita tinarik na daydi amam. Nababaman wino na nga to ti saad tayo iti biyag kan iti trabaho, iti imatang ti Diyos kat agpapada tayo. Amin tayo kat adda na ituding at trabaho para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Di tay nga rod agsao wino agisawang iti saan arumbeng. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak kadag iti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Juni kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga inta ikan biag ita ket inpatulod ti pagayam a nagpaylingad iti nagan a Mariel, Manipod Probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F.
Adda kaayan ayat ko. Iso ni Larry. Makunak nga awan parikot iti ayan ayat mi gaputa suportado da kami met tinagsinumbangir a pamilyami. Aginggaan na pagnumwan mi ti panagabrod ko, tapno ti kunami kat makaornong kami kuma para iti masakbayan ti buklan minto a pamilya. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. Hello, auntie. Hello, balasan ko. Kumusta kan? Daytoy, okay lang mat, auntie. Nasaya at nga ron no kasta. Okay, kumusta mo't nga iti panangilakad mo, iti papeles mo? Nalpasan auntie. Nailakad ko mat dagiti importante nga ilakad ko. Nasaya at nga ron no kasta. Iti kasta, makaumay ka matan ditoy. Wen, auntie, masigurado nga iti saan nga agbayag, ada akon dita. Wen, tapno, adaman mo tikat kadwa ka rumwar tunggal ag day off ag. Wen, auntie, see you soon. Sino ti kasarsarita min ti cellphone ni tayo, Mariel? Ni Auntie Ella. Nagkumusta lang, may papaniti pa nang ilaklakad ko iti papeles ko. Kasta ka di? Ay, wan ngagpaiso. Kumusta iso? Kumusta mo ten, ti ilaklakad mo a papeles mo? Nalpas ko amin ng Larry. Sapay la ko mga rod, ta iti saan nga agbayag. May schedule ba't ti flight ko. Oh, apay ngagsanay ka kasta. Pampanunutak lang amin ti adayom kanyak no bilang lang. Unay kan, italaang daytoy. Ken may sa, para matlang iti masakbayan ta daytoy nga ramidak. Sa bagay mo't katia. Manulaang matatawan ko iti abroad. Agin nanos takit di. Igad tatiag trabaho para itibuklan tanto a pamilya. Ay, naimbag ka pa'y, friend. Tani, maka-abroad ka mo dun. Wen China, kamaudyanan na. Nasungbatan matan tinabayag nga ikarkararag ko ama kabrodak ko ma. Naimbag man. Ta si papalubos latan ni Larry, maipapanitiday ta. Wen friend, anya ngay nga rod. Saan mat ngamin nga umdas ti sweldo dito'y Pilipinas. Nang runa itakat nang inaaminan amagat-gatang. Ay, puno day ta, friend. Uray ag trabaho kay di 24 hours, kurang lata ti sweldo. Wen nga rod, isong an-anusak pa'y lang ti umadayo. Aginanos kami akan ni Larry. Ay, kawen Bara nga, no makaurnong mat, iti pagnegosyo na. Iti kasta, iti panagawid mo, agkalaysa kayo matan. Wen nga rod, friend. Day tapat lang ti plan-plan wen mi. Sapay la kumaa, takas tanto ti mapasama. Nakaragragsak ako unay ka, anakan. Ay na, nakadanon ka matlagan dito yung Hong Kong. Wen nga rod, auntie. Kasta akmat. Maragsakan akmat na makakita kada kayo. Kahit, kumusta? Ayos lang mat, auntie. Malala. Aginana ka pa, Iwen. Kabayatan ti panaglutok iti kusina. Awan pa'y ngamin dagiti boss ko, nga agbalin mo't na boss mo. Marabyan da. Kasta ka di? Wan, iha. Iso nga, inal daw, adagiti laang mo't bakit kinlakay ti kadwata dito'y balay. Malala, aginana ka pa, i-message mo ni Larry nga dakan dito'y. Wen, auntie. Manong, itaalawas ti exam mi. Katinas ka na makabayad akit tuition fee kita, wano inton bigan. Saan ka maka-exam mo, saan ka nagbayad. Sa pa yung nakais-istriktuda. Kasta ka di, manawaron ti masapol mo. Oray 12K manong. O sige, nabigat kan ton ngagbayad. Rumwarak inton madamdama, tadamat lang nga tanga ki Jaili. Agi-withdraw akton. O sige manong, nagyaman ako na. Mariel, adaman lat kayat ko asaludsudan kin ka. Anya day ta, auntie.
Awad ka di pa iti plano yu kanila ring agkalaysa. Ha? Nabayag kayo matan nga agayan ayat, aga maging gaita. Agayan ayat kayo pailaeng. Madanon tulat ta, auntie. Saan pa'y nga ita? Naku na nga min ni Larry nga urayan na pa'y ang makaturpos ni Harold nga ading na iti kolehiyo. Kasta ka di. Wen, auntie. Maawatak mat. Gapo ta isulang mat nga rod tinamnamaan da. Sa bagay. Apay anyat yirnan ayat ikabsat na lalaki. Second year college, auntie. 4 years di course na. Iso nga, agoray kami pa'y ay iti 2 taon. Wan. Kasta. Husto ah. Apag isunto inton malpas ti kontratam ditoy. Wan, auntie. Barang makaurnong kaming tumatan, iti aramatan mi nga galaysa. Hello, Mariel. Oh, hello, Larry. Kumusta kan? Ayos lang. Kasangsangpet ko ang naggapo iti trabaho. Sika, kumusta? Daytoy, mailukan ka. Ala, di ka madanagan. Manulangan na bulan, makaawid ka maten. Numabalin la ko maapapartakan ti aldaw. Inaramid kon. Ha? Sika, kitdimit. Malang arod, agin na nakangarudan. Tamang isaganak iti pagtigos dagiti alaga mi kani Auntie Ella. O sige, agan anad ka ditawan. Ti vitamins mo, saan mo aliplipatan? Wan, agan anad ka mat dita. Bye. Bye, Mariel. I love you. Ay na, nagbiit ti panawan anya. Wan nga rod, auntie. Kasla kaano lang, hindi ka umumay ko dito eh. Gamni, manulangan abulan. Makabakasyon naktumat ta di Pilipinas. Wala, sigurado ang mailiw mo tinkin ka da Manong Ramon. Nang runa ni Larry. Wan nga rod, auntie. Apag iso nga iti panagbakasyon ko, iso mati panaggraduar ni Harold nakabsat na. Oo, nasaya at mat na agradwaren. Tapno, planwen nyo maten ti para kada kayo. Wan nga rod, auntie. Nagbit ti panawan. Kasla kaano lagi din tulod da kay di airport. Gamita, andakan dito Pilipinas. Wan nga rod. Kasla kaano laang ididamok ti mapanidya Hong Kong. Malakip ko dagiti sleepless nights ko. Gapo iti iliw ko kan ka. Sana bale, tandakan. Nakaawit kan, kat agsangsangutan. Wan nga rod ah. Aywan gayam. Dagiti kakabsat mo ngay. Awan da pa'y. Kanakayon damat na marabyan. Nangrona ni Harold. Makumikom da siguro nga agad-adal. Kasta ka di. Awisam inton bigat ija balay. Tadamat basita pagsasangwan tayo ijay. Ay katwa na. Sigurado nga umay dagi jay. Ure dagiti kakabsat ko kat mailiw damat kan ka. Wan ah, kailiw ko matida. Iso nga ibagam, taumay kayo ijay balay. Taagbabanding tayo. Ay na! Nakaragrag sakak unay ang makakita maninkin ka, friend! Kasta akmat kan ka, Sheena. Ala, pasensya kan sa anak-anak ka umay, idi ka sangsangpet mo. Amumatan, busy ako na iti trabaho. Maawatan ka mat. Unay kan ayan. Oh, ayan na nga iti pasalubong ko at chocolate. Agin na nakapay mat sakbay nga itad ko ti pasalubong ko kan ka. Ay, excited ako nga ro. Amumatan da ito'y gayam mo, friend. Saan ko nga afford ti gumatang itingingin naan na chocolate. Iso nga urayik latan at itad mo. Alawan ka di. Itad ko inton madamdama. Aywan gayam. Damag ko. Naggraduaran ti kabsat ni Larry iti koleyo. Long tebulan Ah? Sika talaga. Katuan mat. Saan ka di? Urayan laang ni Larry ang makaturpos ti kabsat na. O, kita mapanon ti tawan, friend.
Mano titawan mon. Kan mano mo titawan na. Iso nga kalay sa kayo kit din. Sakbay ka ngagsubliman na ni di abroad. Larry, Oh, kaslada kayat mo ibaga, Mariel. Aniel. Anya dayta, ibaga ma. nakagraduar matan ni Harold. Kayat ko lang amaamuan, no anya ti planom, may papan ka data. Ti kayat ko asawan, ti pa nagkalay sa ta. Ko, Manumatan atawan nga gayan ayat ta. Kat awan mat pare ko ti tinagbagtan ta, saan ka di? Kan manumatan na panawan na nagururayak. Mariel, Oh, apaya na pauli magkamatan, Larry. pasensya ka kuman no nagkariak idikan ka. Akal pasan ti panagturpos ni Harold, kat agkalay sa tamatan. Ha? Ne, anyat kayat mo asawan. Amok, An, amok ang maawatan nak iti daytong ibagak. Naskan kami na pagadalag pa ni Luisa. Sana bale, tama no lang matanatawan kat makaturpos matan. anya. Sapay la kumata maawatan nak. Madaron tulat ta ka di ti panagkalay sa ta. Saan tamat nga agap apura? Saan ka di? Larry. Sa sapay la kumata maawatan nak, Mariel. Amumatan. Ngawan sa bali at tumulong iti kakabsat ko. No di siyak lang. No siya may sa. Awan matkit iti parikot, iti panang tultulong na kadag iti kakabsat na iha. Agam, panunutin na mat kuma, ti para kada kayo. Mapanin ti tawan. Lumakay kan bumakat kayo, san ka di. Wan nga rod, auntie. Jakman amo ka ni Larry? Ay, unay yan ti kaayan ayat mo. Apay, di na nga tama panunot, asaan kayo mo't nga umubing. Dayta nga rod kat, Auntie Ella. No maipapaniti kakabsat na, tumultulong hakmat. Nang runa no maipapaniti financial. Ala, ano sampay lang ti aguray, iha. Sapay, naku na, mas second year pa lang ti kabsat na babae. Apag isuntumanen, numalpas ti kontrata, nubilang laag. Ay, kayat ko lang matngagsimpa kami, Auntie. Tamin tayo matababae. Kayat kan deserve tayo ti Michael Liza. Kan maadaan itinatal na pamilya. Wanmat? Sige. Pagsaritaan nyo day taan na saya at iha. Kasaritam tinobyob. At iti allowance mo, ading ko. Agyaman naklaon ay Manong Larry. Awanan yaman na. Tinapatay kat igaib yu ti agadal. Damag ko nga dakaron ka ayan ayat mo. Ha? Saan kayo aparparita na maki-boyfriend kan maki-girlfriend? Ngam ti panagadal yu kumapay ti ipang pangruna yo. Wan Manong, awan ti pagdanagam. Anya kalakit din ay Agyaman ako kasta. Ibagbagak na ito'y gaputa para matlakada kayo na ita. Ay, kasta gayam timbaga na kin ka? One Ka? friend. And, ay, makapasan na ay. Agor orayak matlakit din iti mano atawan. Ngam ita, kasjay man ang tinakuna na kanyak. Unay mo dun ni Larry? Nagsakit a panunutan. Akas laawan plano na para kada kami aduha. Ay, friend, saan mo't siguro kasta? Ay, barang makapagturpos ti kabsat na babae. Kat panunutin na mo dun, ti panagkalay sayo. Sapay la kuma, Sheena. Kat sapay la kuma, tamauray kunday tagundaway. Apay kasta tila nga, Mariel. Mariel.
Hindi pa na minsan, kaslamad-madlaw ko, aglaladot ka. Kukwa. Awan, auntie. Ay, usak lang. Apay, adda ka di parikot mo, iha. Awan mat, auntie. Iliw ko la siguro kadananang kantatang. Malala. Saan na balik ta? Rumwarta inton day of ta. Tapno mailiw-liwag mo no anyaman day ta. Ken maisa, manula ang inabulan ti urayan ta. Makaawid ta man ni di Pilipinas. Wan man, auntie. Mangankit di mo't no. Ada parikot yo kanilari. Ha? Awan, auntie. Sigurado ka. Auntie. Jak ngamin amo. No kasanok nga ibaga kanilari ti pudno. Anyat kayat mo asawan, iha. Jak man amo. Kaslain inot mo na mapukpukaw ti panagayat ko kankwana. Anya? Dahita ti pudno, auntie. Kat parikot ko ita. No kasanok nga ibaga da ito hikan kwa na. Hello? Hello, Mariel. Nasayat mo ta sinong batang tiyawag ko. Hindi pag ko. Hindi pa na minsan ngal daw nga umaawag akin ka. Ngam itala sinong batam. Apay. Ada ka di ibagam? Ha? No awan na patag nga ibagam. Putde konti saritaan ta. Ado pa nga minti aramidag. Anya? Apay nga, akas ta kamatan, Mariel. Apay. At ka di mali ang aramid ko. Ag sarita ta kumapay mat Kailiw ka una yan. Ado pa'y ti aramidag ko nakmad. Sige, bye. Oh, Manang Mariel! Kunaklakit din wa sino ti masabat ko. Si Kamat Gayam. Ay, uwan ading ko. Kumusta kan? Nasaya at latamat, Manang. Kaano ka paya si Mangpat? Kukwa. Idi na pan pay alawas, Luisa. Kasta ka di? Apay nga, saan ka mat ngay may ijabalay, Manang? Kukwa. Mabit lang. Masikog ka? Wan, Manang. Naimbaglangan at nakagradwarak pa'y. Sayang laeng, tasaan ka nakattend iti graduation ko di last month. Wan nga, Rod. Kauawid ko mat ngamin. Sana bale. Tinapatag kat nakagradwar kan. Wan, Manang. Umay kantag pa siya rin balay. Iti kasta, makapagbabanding tayo manan akas iti sigod. Nasabat mo ni Mariel kunam, Luisa? Wan, Manong. Itay laeng. Nakuna na kanyak, anakasangpat pa idi na panalawas. Anya? Apay nga taasaan na ngayon pakpakam mo kanyak. Kan awan ngamin tinakit-kitak iti Facebook post na. Nakaawi din, isa jakmatam mo. Ay, kat sarong karam ijabalay da, Manong. Sigurado amadanon mo ijabalay da, takaw-awid na. Wala din ko. Talaga mapanakitamat lang. Masapula makapagsarita kami ka ni Mariel. Amwag, no apay adin na imbagbaga ti panagawid na. Nagawid ka gayam. Saan mo man lang impakpakam mo mat kanyak, Mariel? Lari, Anta ka di parikot? jaka mo. No kasano nga ibagakten katipod no, Lari. Anyat kayat mo asawan? Awanan ti panagayat ko kan ka. Napukawan anaming pinsan, Lari. Anya ka din dahi tangay pagpagam. Pudno tinangag mo. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Nabayag anagurayak. Ngam aging gaita. Kaslaawan mat planom para kadata. Mariel. Iso pasensya kan. Ngam waswasan tante relasyon ta. Pangasim. Di mo kumamat aramidan ti kaste kanyak. Pagsaritaan ta kumana ito'y. Saanan? Ta
Maamangan no ibagamanan nga orayam pa'y amakaturpos ti buridek akabsat mo. Sakbay a planuan tati para kadata. Pangasi Mariel, di ka kumamit ang dardarsudos. Amo ka sana pudno anapukawan ti panagayat mo kanyak. Bayam, manipon ita. Rugyakon nga si kasuan ti may papan kadata. Ikanak kumapay ti gundaway. Pangaasim. Miss F, nagsakit ti riknak anang ibaga kanilari iti pudno amarikriknak. Nakitak ti kastaunay a panagliday na. Mariknak mo tinalaos a panagayat na kanyak ngam panagkunak ket saan asyak ti priority na. Iso siguro ti may sa arason no apay anamin pinsan metten anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Ita, saan kami pa'y anagwin naswas, gaputa di na kayat nga agsina kami. Kat aging ga ita, awan pa'y makitak nga aksyon na kadagitiin ka rin na kanyak. Anya nga ta ti kasayaatan nga aramidak, tuy pagayam mo, Mariel. Ken ka pagayam, Mariel. Kasaritam pa'y maminsan tinobyom pagayam ko. Agsarita kayo itinalapat. Damagam no anya at talaga ti plano na para kada kayo. No maipapanmet iti kunam anapukawan ti panagayat mo kenkwana, tingitingam anaimbag ti riknam. Amangan no gapulaang mat iti asar mo iti nobyom, iso anaibagam ti kasta. Ti kasayaatan nga aramidam ita ket agpalamiis kapay, sa kayon to agsarita iti nalapat. Alakastan pagayam Mariel, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagipti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan, ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Apay anaaramid yu ti kastoy kanyag. Nagbalinak mat anasayaat nga ina kada kayo. Apay alinukodak. Apay. Sorry, Mami. Sorry talaga. Nakalipat kami ka ni Jerry. Katsi ka, Mariel. Sa dinumat ti ayan tinakasikugkan ka, ha? Sorry, Mami. Ngam dinak mo palin ngay kalay sa ti amat isikog ko. Taapay ko maasaan. Sa dino ti ayan na. Siyak ti makisarita kan kwa na. Anda asawa na, Mami. Kat nagsublinda ito iti ayan ti pamilya na. Mami! Saan, Mami? Di yamat ko makabilan ni Manang Maria. May sakaman! Mami! Kawanan kayo iti bain! Di naman na pinanunot dagiti sakripisyo. Tapno may sakad ko lang ti panagadalyo. Inununayo kit din ti naggargarampingat ngam ti panagadalyo. Ulay kayo mutan!
Unay matlakit din, tigas-gas at nagitido ang anak ko. Diyak mat nagkurang nga ng bagbaga kadakwada. Ti amo kat napas nagdangag at adal. Gamsaan mat gayam. Diyos ko, ikanak pa'y kumaitikiran ti pakinagang. Tapnos ang wag dagito'y apanubok iti biyag. Pangasim, Diyos ko. Tarabayan na kuma. Tarabayan kuma dagiti anak ko. Lawlawag am kumati panunod na. Diyos ko. Isurong ka din niya tirumpang aramid. Iwan-wan na ka di. Oh. Naita ka iti makagapo, no apay alimlimtag nagiti matamanak ko. Nagsakit tinaramid dagiti anak ko, tatang. Nagsakit. Kunak no napipiyada pahingam iti buritak ng anak ko. Saan mat gayam? Tanakarkarum at tinaramid ta. Kaasi ka mo't anak ko. Pinamati na kalaang gayam na iti anak mo iti inuulbod nga aramid da. Okit kasanupay itanti panagadal da Raquel kan Mariel. Awanin atatang kapilitan nga agsardengdan nga agatal. Nilaangan Tristan ti agtuloy nga agatal. Ti may sapay aparikot. Masapul akarguak ti ipas ngay di Mariel. Ngamin, nagpukaw mo't ti lalaki anang sikog kan ko ana. Malaksit iti dayta. Pamilyado pa'y gayam. Ayun na yan. Kat ni Raquel, kasanaon. Kasaritak tinobyo ni Raquel, tatang. Naskan nga ikalay sana ti anak ko. Sakbay ngagpas ngay. Wala. No asino man na dya lalaki, rumbang lang nga ikalay sana ti apo. No saan la kumana sa paapimusay ti amata. Nalabit asaan akastoy ti kasasaad mi nga agkiina ita. Maladi ka nagliday anak ko. Ti rumbang aramid mitakit agkararag. Dawatem ti panarabay ti apo. Amo ka di nakabaybayan. Basta agtalag ka kenkwana, anak ko. Raquel, Mami, Mami, awagam tinobyom. Kat ibagam kan kwa nang umay dito'y balay akadwa na dagiti dadakal na. kwa mami, inawaga ko ni Jerry. Iso na lang tawan ka no dagiti dadakkel na. Anya, Sanda ka no ang makaumay. Ngamin, adada ijay probinsya. anya a klase tinaganak dagita. Apay abaybay anda ti anak da, no amuda anak kasikog da ito'y. Mami, Ay, una yan, ti kastoy. No apay mat ngamin, basta nagpasikog kalatan iti da ije a Jerry. sorry, Mami. Ala, ibagam kin ni Jerry, tay sulangan ti kasaritak. When, Mami? Awagam, kat ibagam nga umay dito'y balay, itamat laang. Si Kagayam tinobyo ti anak ko. Wan, ma'am. Oh, kat, anya nga iti planom ita. Iti saan nga agbayag, maaddaan kayon iti anak kin ni Raquel. Mami, napagsaritaan min ka ni Jerry ti amin. Agkalaysa kamin to. Agtal na ka dita, ta saan asika ti kasarsarita, Raquel. Mami. Raquel. Mami. Oh, anya, Jerry.
Kuha, ma'am. Kas diyan nga ron. Kas itinakunan ni Raquel. Aglibin kami ba na? Agurnong kami pa. Tapno, addan to oramatin mi agkalaysa. Kat, sa dino nga iti pagnaudan nyo. Diyak kaya ti pumanaw dito'y balay, mami. Iso, dito'y kami kumangagnaad. Uwan ko, mama. Dito'y kami ngagnaid. Nalawa mat ti silid ko. Iso nga, awan mat siguro ti agbali na parikot. No dito'y kami latan nga agnaad, mami. Wala dingi ito nakmet. Ang makaamoy ti kasta na pasamak kalagi ti duwang anak mo, Ophelia. Nakarkaro pa'y kanyak, Arturo. Iso nga rod asimuro takan ka, idi ko na mga agpasyartan. Nagsakit nga minen ti ulok iti kapapanunot. Noan niya tinaskan nga aramida. Panagrik ket kas labumtak ti barukong ko. Iti kas taunay asakit na. Di ka kumagong ungat. Wan? Mangrugin ang mapasamak dagiti imbagak iti ken ka. Adumteng to ti panawan. Ang mga asawa ken makiasawa dagiti anak mo. Saan to ang maliklikan kat panahon na ka? Ngamin, mangbukal dan iti bukod da pamilya. Isungit tapay lang. Rumbag na lang, amaadan kamutan iti katakunay-nay mo. Aging gatong palbiyag. Arturo. Naklunem dayat ko. Agkalay sa tatagos. Panawan da ka man dagiti anak mo. San kanto ngagmaymesa. Ikarik, nagtali na edak iti sibay mo, aging gat maudi nga anges mo. Diyak kayat ti basta agdesisyon latan, Arturo. Sapay ko matang maawatan na. Ophelia. Awan ti sabali nga ibagak. No di ti agyaman kan ka. Agyaman ha, gaputa ka na yun ti kaadam iti sibay ko. Kas na ko, Ophelia. Si sasagana ak nga aguray. San ka matkat nga apuraen? Ay, ket, inaklon mo ko mga minen. Anya, Arturo, anak ko. Ni tatang mat. Nauntay mo tinapanawan, ti impay mo kadagiti anak mo. Balaksin iti day ka. Napaduras mo matan ti negosyo, nga imbati day tinagawan nga asawam. Tatang. Dadakkulan lagi ti anak mo. Panagkunak, panawan matan tapno asikaswam ti bagay. Iti kasta, agbalin ka mo't anaragsak, Ophelia, anak ko. Tatang. Ipatpatag ko unay dagiti anak ko. Isuda ti ayan ti ragsak ko. Wen, andaak ditan. Ngam kita man tinaramid na. Imbes nga igaanda ti agadal, saan mo ta nagpasikog dakit din. Duwada pa'y mas nga raod. Imbes na paragsakin da ka, itata dadakil dan, saan mo tay papaayan da ka mo iti parikot. Tatang. Mawatan ka mo't kit di anak ko. Sapay ko mga ron addan to pagbaliwan na giti anak mo. Day tamot ti kanayon kung ikarkararag, tatang. Sapay ko mata makaamiris damatan. Siyak to siguron ti kararagsakan nga ina, no mapasamak day ta. Ay na, nakaturog ako na. Tinasayat. Agindakon. Maturog akitin. Iti kasta. Masapa ka maringin to bigat. Ay. Kung kaya. Diyak penalpas ti project ko
Nyamot tal. Nalipatak betal. Ay, sigurado nga agungat man ang teacher ko. No, jak may pasa na dyan, inton bigat. Inikan naklangarodan ni Tigundawa yung mga ipasa. Ngam jak pay ba't nalpas. Mabalin ko pa yung atang ipasa na dyan, oray naladawan. Nagadun tijak na arami da project iji pagadalan. Jak samot kan makagraduate. Makamulitan. Maturo ka kitin. Naturo ako na yan. Itong bigat ko na ito aramidan ti project ko. Nagaw-awit ka pailaang, Jerry. Anya man na iti pagpupungtutan si Karakel. Di mo't imbagakan ka, ama panak makibirthday iti balay ti sigo da kadalak. Wan, ngam di mo imbaga amarabyan kagayam. Kita man ti oras, Jerry. Itakalaang nga agawid. Parbangonan. Kanayon mat na kastatyar aramidam. Basta agsweldo ka, mapan kay ti ayan dagiti barkadam. Iso basit matan ti mait itad mo kanyak. Agyaman ka kit niya, tek-ikan ka pa'y. Anya? Hoy, Raquel. Laglagi pam asaan ta nagkalay sa. Iso adinak man pakibibiyangan. Aramidat ti kay kayat ko. Takwartak mat ti gasgastusak. Nawatam! Awanan kay ti bain. Anay ko. O piningog sipat ka. Kayat mo sakit di ti makalaman ka niya anay. Yes. Kalpasan anang alam ti kay kayat mo kanyak. Kastakit din ti bagam. Laglagi pam kuma. Adanton anak ta. No'y maipapan ni Jobeng. Mabaling ko mo. Asustentuan lang na ita. Iso at di mo ibusin ti pasensya ka. Raquel. Jerry! Tumalakan. Tano ko na kasinahaan ka. Aramidat! Oh, apay nga da ka dito'y silid ko, Tristan. Apay, di ka manan sumrak iti pagadalan? Saan man Ni, apay nga eh. Siguradong agungat manin ni mami no maamuan na adi ka simrak. Napuyatan ak nga rod. Ay, oray siya nga rod. Nagariwawan tumot darakel ken Jerry idi parbangon. Kanayon ti panagrekyerda. Di da nga tama panunot, asaan lang nga isuda ti tao dito balay. Ay, dayjay tumot at Jerry. Iso pa yan. Nagpuskol kat di tiro pa na dya, Jerry. Awan babain na. Di na panunutan na makikabkab balay lang dito. Maala na pa lang tiagbarta ka rin nabi. Saan lang nga rita? Kanayon na pa yung apaan ni Manang. Wan nga rod Di pa'y lang amin sinaan ni Raquel. Konsumisyon tumot lang ti ipapain. Anday ko. Ni, Tichan ko. apa yan, Manang Mariel? Agan ano ka? Anya tinasakit? Tichan ko, Tristan. Nagsakit. Anday ko. Di ba't kapula mo, Manang? Wan, anday ko. Nagsakit na talaga tichan ko. Esos, amangan aganakan, Manang. Masapul ang may taraka daw sa iti ospital. Ay, kid, nasayat ba't nga ron ko naman nakapagpasngayan ni Mariel nga apo ko o anak ko. Wan tatang, saan abalin ang naggastos kami? Tinapatag at nayawid kun ida dito'y balay. Kid, ti amangay, ti anak na. Talaga ka na asanay na nagpakpakita. Saan ang tatang? Amangan no naglemangan dayjay. Nausong nga agaramid iti ubing. Ngam irresponsable mat gayam. Sapay ko ba ata agserbi nga adal ka ni Mariel na ito napasamak? Sapay ko matakas na ngagpaiso tatang. Agnakamot siguro. Mami! Oh, Nay, apay Tristan. apay na paok. Mami, lolo, di manang Raquel, aganaksan. Anya, nukas na, masapol ang maitarayan ija ospital ni manang mo. Sa dino ti ayan ni Jerry. Awagam ni Jerry ta ipantayon ija ospital ti kapsat mo. Kartingam! Itay pa nga awagan ni manang Raquel. Saan ba ta sumusungpad?
Anya? Na, saan tayo nga orayan ni Jerry? Itaray tayo ni Raquel i hospital. Di matimbagakan ka na dadailan na kiti motor. Isojak na kaawit adagos. Dagulit ka may. Di ko namkit di. Saan kami napatagkan ka? Na, sumungbat ka pa ilang. Di na kami man lang ay may kinita iti ospital. Anyang itaramida ki Jay. Kat agawid kayo mo't laang mo dito balay. Kan may isa, amumet nga da trabaho. Saan nga umanay arason day ta, Jerry? Talaga kit di anapat patagdag iti barkadam ngamda kami iti anak mo. Dahil ta tinarigat yung gagat. Putak ka, putak. Nakalalaing kang agatap. Makauma. Nagalas talaga ti ugalim, Jerry. Anay ko, ano lang aldaw man ipon nagpaskayak nga dinanog na ko. Awanan kay ti main, Jerry. Anay ko, ti tiyan ko, anay ko. Basol mo mutlaang ah. Tangiwat mo mutlaang timangmangag ko. Makarengreng. Makauma ka na talaga. Saan arumbang ti kanang kaginlugin ni Raquel, Jerry? Mami? Awan babain mo. Irresponsable ka lang arutan. Maalam pa'y akabilan dyan ako. Ay, kuwang amin, mami. Di. Jakon kaya't ti makidanakan ko, mami. Agsina kamin. Alala, gusto daytan. Agsarita kayo inton na baawan ti pungtot yo iti tunggal maysa. Saan, mami? Basta agsina kamin. Alaam amin ang akagawaam kat pumanaw kan dito'y balay, Jerry. Di tala nga ya. Di sina, no sina. Di kagdanag. Pumanawak at talaga dito'y balayo. Makauma kayo. Pwet! Tristan, anak. Mami, umunag kayo Ay na, si Mang Putan ti impadait ko nga usaran ta inton graduation mo. Mami. Apay akasla naliday ka, iho. Mami. Anda ngamin parikot. Anya dayt na ay anak ko. Ibagam no anya dayt na, bareng masulbar tapay. Mami. Amom, excited akon nga umatendar iti graduation mo. Mapanagnak matlaangan kada lolo kan lolam at talagang agad-adal ka. Mami, sorry. Ne, apay. Apay ngagsorsori ka. Agsangit ka mutan, iho. Sa anak namin nakabilang ka nagitagturpos itatawan, Mami. Anya. Ano ngamin tibagsak ko. Sorry, Mami. Anya. No, kasta. Mami! Mami! Miss F, pagyamanak manan ti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama to'y atid dugunay asurat ko. Ket namnamaek nga isarunom matlaang adagos ti may katlo apaset to'y pakasaritaan ti biyag ko. Dawat ko iti Diyos anamarswa, asapay kuma tapag talinaedan na ti kinasalunat mo iti kastaket adubay ti mangagan mi adrama ditoy programam. To'y pagayam mo, Tristan. Ken ka pagayam, Tristan. Wen pagayam ko. Isarunok matlang adagos ti may katlo apaset ti surat mo. Di ka madanagan tapag sasaronwek agingga amalpas. Papagayam, padaanan nyo ti may katlo apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.